Iya. Oke, pemirsa. Kita lanjut di siaran kita part 3 ini. Masih dalam rangkaian kegiatan prosesi ma'karudusan di ritual adat Rambu Solo' almarhumah Nene' Appi. Jadi, sementara berlangsung arak-arakan kerbau ke halaman. Semua kerbau keluarga akan dikumpul di dalam halaman tongkonan ini, di tongkonan To Durian. Kerbau sudah memenuhi halaman rumah tongkonan To Durian, pemirsa. Iyo, ko ditiromo to, ianna denpa tu ta'nan narampo ko na tatiro nasangmo to, iatu la torro lan dako', tedokna bapa'na Nopa, jomai Palu. Oh, tamami la patassu'i to. Ya. Ko tedong birang la dipake ma'karudusan. Ya. Iyo. Jadi ianta mangka palangan itu, sane api langan tandoko, la migaragamo panto to ta. Ya. Satu pa, satu pa. Lihat ana syuting. Iya, iya, iya. Di dalam syuting itu. Jangan dulu, jangan dulu dikasih keluar. Sabar, sabar, sabar. Kita spill dulu semua kerbau, pemirsa. Oke. Oh. Iya. Iya. Kono di tanda kadua patana rampo, kadua pa batu mamanane itu mai. Iana madapi-dapi pemeradai. La mangka dipoto, alai itu na torro lantang atau misa. Oke. Seperti itulah. Disangara katemba lalin inde. Mbaya lalin jong mai. Wah. Disangara kato. Lalin, pemirsa. Oh. Kopoliu. Lalin. Bersama lalinnya. Satu le, satu pa le. Satu pa. Iya, ianna mangkamo dipoto, alai mi lako salian to dipokadanna ina, na torro to misa. Satu, satu pa, Pak, satu pa. Boleh. Oke. Mantap, bosku. Oke. Kurang lalin tu rarana, pemirsa. Oke. Yo, alai ni ke mangka dipoto. Ya, alai ni rokko, ya, la torro ki dibilang. Bang, pernah. Salah sedikit itu yang di sini. Yo. Jadi, ianna mangkamo mallai mate te dolo mai tangnga, angka'mi te nene'mi, dipiti lako to, lalan langan tando'mi palanganni. Na mangka to temane ma'karudusan. Yo. Ya. Tette 12 mo, angka'mi langngan. Oke. Begitu saja, pemirsa. Waktunya, boyok ki'. Jenazah akan dinaikkan di Lakkian, pemirsa. Jadi, lagi di Pada bang, nama kasa-kasa. Iya, pantan jio bang, minta mangurau. Iya. Oh, he, he, he. Uhu. Oh. Na tadi samputai do dako' te kianu. Lette'na di pelangan dolo. Oh? Sampai keliling-keliling dolo, pemirsa. Oke. Yo. Oke. Boyok tu mangura. Oh. Mangka mo? Rata ina. Ya, kami baru tujuh berita. Pasitalla mai palulangan tetedong, oh. Na, maririangki. Palla duka na kianu. Tete bang, oh, mana saya jama-jama di Lembang Pulu. Iyo. Akan lagi. Yo, itu ya. Oh. Lalangan siar ka. Ukur-ukur dolo do. Ukur dolo. Ah, ya te landasanna lan dialai. Iya, landasanna mo tenna. Le. Yo. Kue kita tuh. Pak, dia malolona. Putih dulu Sauri. Tanalai di anu, tulu kasombalan. Tanalai tulu kasombalan. Tama-tama bang itu. Tama-tama mi nami. Pataru itama, pataru itama, nana ya anu dete protokol. Lagi. Satu, dua. Melo, melo, makapa? Ata lalalan. Patama sauri. Sauri. Lalolo ya. Iya, apa pasal sauri? Pasal sauri na bisa na ya anu jo. Bapak. Nah, ini bisa protokol bendan do. Bahasa upi. Para apa bira lo tulu kasomba. Para apa bisa ni pore sino tulu kasomba. Para apa bisa ni Anu te, tiro ni matang nomor te. Iya, matang nomor te. Iya. Tentang pakalolo itu tu, anu tu patok. Ya, pasal itu baik. Oh, mabela to ne be, to ne suan tu ne to bai. Rampai lain dia tu lain. Lain dia te. Iya. Kenapa si barokona nalakai nasa? Wende waya tuan. Iya, jangan itu patok, Pak. Ya, ya. Amira, kuari lo. Ya, kali itu tuh malu apa, ya? Kalau ada apa, ini. Cek. Cek. Cek, lo. Cek, lo. Cek, halo. Cek, lo. Cek, halo. Umi melo bang mo disa. Apa itu lo kami? Oke, hey. Cek sound. Cek lo. Cek lo. Cek sound. Cek, satu, cek, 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 satu, cek. Cek lo. Cek lo, cek lo. Baru masuk mungkin. Yo, bisa juga beasiswa mo to, di Berlin, na. Pemerhati pendidikan lu, nak kita mau aja, make diam-diam dulu kita cincang. Iyo, ianna mate melo mate tedong, la meballa kollo matu Sapong Sisil dometa, tarima tamunta. Le. Mana kui, inde pokok bisa tu. Halo. Kita menunggu ini, pemirsa. Ini, Ibu, ya. Dia masuk. Iya. Syuting itu. Menunggu sambil jalan-jalan dulu bersama Siska ini, pemirsa. Halo, Siska. Ini siapa namanya? Renal. Hah? Renal. Renal. Oh. Renal sudah ada kah pacarnya belum? Belum. Sudah. Belum. Oh, belum ada katanya, pemirsa. Siapa tahu ada yang ganteng. Cowok ganteng. Cowok ganteng. Ini juga ya. Oh, masih jomblo. Ada lulusan. Iya, begitu nih. Anda mau sipakada HP na, pemirsa. Ini aku sudah tahu. Ternyata itu sipakada. Oke. Apa mereka kegiatan dulu apa? Tepa. Cek, no. Iya, tabe' la taparandu masangarengnge. Bunga kadangku kukua, salama' sitammu mali' rampo situlak bating diong te ada'na rampe matampu'. Marampa' sibaya lindo tu'tun sibumbun mario diong te sangka' kabotoan kulla'. Situru' lebangna inde dao membua batunna kulla'. Sipanglolaban tipalempena te dao sulona ba'ba kalua'. Diposulo sondongo diong te ada'na rampe matampu'. Dipodia-dianginan diong te sangka' kabotoan kulla'. Tabe' tama te tondoko disali sangka'. Simanta mate daenan ditande bisara, padang manda' naria sangka' bintin natakungkung pananda bisara. Belanna manda' urria tannunni te mai pangoliran, bintin ussembe' talikuranni te mai ada'na nene'. Tabe' rokko bombong bulaanna to sikambi' dandana sangka', to silolloan penanda bisara, to umpobayu-bayunna tongkonan layuk, to umposarung-sarung kalua'na esungan pa'kalandoan sugi'. Te mai to langngan dipa'lando lalanni endek dilangka pa'taunanni. Langngan ditumpu mataeranna dikala'pa ampang bulaanna ke bendanni dandana sangka'. Ke tunannangi pananda bisara ilan te malipu ditarik. Siman rokko bombong kalua'na. Angga to sitaranak aluk mellao langi', makalima'mi to sisaladan balida sangka' turun di bintoen. Digente' aluk masero pindan lan mai tongkonan layukna to sangdunduan pindan. Disa'bu' sangka' lan mai balimbing kalua'na to sangirusan gori-gori. To tang mengkata'ka', tang mengkaboyo', melambe sanda marudindin langngan Puang tallu sangbua bannang. Siman rokko bombong bulaanna to meta'dung kalua'i, to mela'langkan bunoi, to sidudung bunga sikumepe bose tang lamma'na te tondok. To sitoe tokon patokona lembang, to singko bose tang beluakanna te pangleon. Siman rokko bombong kalua'na lako makalima'na te mai to naporannu tau buda sussareanna tau kamban. To manarang unnoni susi londong pande kumarente ten to saungan. Manarang umpasisuka' pa'tangngaran tau buda, pande umpasikararoan pa'inaan tau kamban, lan te sangpaliliranna padang di Toraja Utara. Pakapatontongna messiman dio timban tingayomi massola nasang. Tae' kumi kupasalianna rinding kupaleko'na manangna banua. Mintu' kumi kupa'palidanni, silele kumi kupengkaboroi. Kumua lalangan dirundunan bulo. Aluk sangtangke mayangna inde nene', la ditete malawangan sangka' sangbarotengna inde ma'dadi liu kaboro'. Kumua la kulambi'i dadinna, la kudete' kombong garaganna. Kumua ia de' tonna dikombong tonna dipapore tampa, apa nakande indo'na naitta mendadianna. Timbu' marasanna solon-solonna ma'dadi. Kumua ambayang urra'pei tondok pao makkan di pangleon. Ia nakande indo'na naitta mendadianna, napoganna' tampa rapa'na, naposundun pantarisanna ilan pa'ba'tengan indo' to kumombongna. Nalambi' tandan allona, nadete' kulla' kasidollokanna, nalambi' pa'bulananna, nadete' pa'tauanna. Dipanguriasanmi ade' lan tangngana bongi, dipassuma'dinganmi ilan kasunga'na malillin. Dilando lalannimi to ma'pakianakna, dilangka pa'taunannimi to mangapi'na, ilan padang di Tallung Penanian, makalima'na lan padang di Randan Batu. Langngan disondongmi to ma'pakianakna, endek dipalanta'mi to mangapi'na. Rampo undemme' boko' tamboringanna to indo'na, ussapu-sapu ara'na to mendadianna. Dadimi rokko dali' to diponene', tibussan dao tangngana sondong. Langngan mekutana londongmi to ma'pakianakna, endekmi osiki metanda masiangmi to mangapi'na. Kumua dadimo inde anak baine, denmoraka passanga indo' la naposanga, denmoraka pa'gantian ambe' la napopa'gantian. Apa mebali ia indo' to mendadianna, sumu ma'tundu maleso ambe' pessompoanna. Kumua to nariapa ia suru' mellao langi', to nasaladanpa ia passara'kasan losson di Batara. Naganna'pa ia allo dadinna, nadete'pi kulla' katibussananna. Nadisangai passanga indo', nadiganti pa'gantian ambe'. Sangai bangpi La'lai. Disangami, dibenmi sanga ma'pempissan, disanga La'lai. Nalambi'mi tandan allu'na, nadete' kulla' kasidollokanna, la dikai' dao tangngana sondong, la dipalessu samayanna dao tiku tambenna manangnga banua. Sikoro' gelondongmi rara makamban, limbong diong ballaran ampa'. Langnganmi mekutana londongmi to dipoindo'na rara makamban, endekmi osik metanda masiangmi to dipoambe'na buku tang sipiaderan. Kumua denmo nalambi'mo tandan allu'na, nadete'mo kulla' kasidollokanna. La disangai passanga indo', la diganti pa'gantian ambe'. Denmoraka passanga indo' la naposanga, denmoraka pa'gantian ambe' la napopa'gantian. Mebali indo' to mendadianna, sumu ma'tundu maleso ambe' to kumombongna. Kumua la disanga Lai' Pinna. Napassakke Puang Matua, narappak-rappakki To Tumampa rara'ta, lobo' kombong garaganna, sumarre-marre lolona, langngan mennanak bara. Turunmi tangngana pasa' tama lisuan mangkamuan, sitammu mali'mi muane sangkalamma'na. Dirundunanmi ada'na rampanan kapa', didete malawanganmi sangka'na pa'sullean allo. Ma'kadami rara makamban, ma'tundu malesomi buku tang sipiaderan kumua, sanda sirante mokomi massola dua, la sipaorongan rampanan kapa', sipanta pada-pada mokomi la sipa'kuliaran pa'sullean allo. Turu-turu mamma'mi rokko ballaran ampa'. Ro're to matindomi diong rantean tuyu umpayan mamasena Puang Matua. Ke ba'gimi to sanda rangka'na, dikatanannimi to pantan tarunona. Ke sondaomi passanga indo' dio batang dikalena, ke gantiomi pa'gantian ambe' dio tondon to batangna. Disangaiomi indo'na Tato Ina. Disangaiomi indo'na Tato Ina. Pada kumpangmi lako ba'bana lembang, pada kakumbaya'mi lako pentutuan lipu, anakna dadian bingsu natibussanan, umpaorong ada'na. Ke ba'giomi to sanda rangka'na, dikatannanniomi to pantan tarunona, Belanna ampo pa'bunga' dio anakna dadian disanga Nelvin. Ke sundaomi passanga indo', ke gantiomi pa'gantian ambe' dio batang dikalena, disangaomi sia nene'na Nelvin, ba'tu Malute sanga kaboro'na ampona sia nene'na Elvin. Disangami sia nene'na Appi. Nalambi' matua indukna dete' banu' karurungan, bua' rika dipatumba teng dikala diapa solo' matanna allo lebang batunna kulla'. Narandanmi saki ma'posanga-sanga nadete'mi rammun mangempa balidaidan. Dilandolanganni pedampi to tiang, dilangkamambelami petamba tolakan. Apa tang sipatutana'mo ia pedampi to tiang, tang sipanta pada-padamo petamba tolakan. Nakamali' kumpangmo rokko rampe matampu', tipalidan rokko kapidung-pidunganna. Ka'tu angin dipudukna sisarak darinding napariba'tang soan tau bunga' ma'lalan mate. Belanna sikasiri' datu pa matanna allo diong te ba'bana lembang, sikatampu' kampu lembang pa batunna kulla' diong te pentutuan lipu. Kumombongmi tengko situru' anakna dadian, tumampami batakan siolanan bingsu natibussanan. Anggale' to barra'na sola polo kaindi'na makalima'na te mai te pua'pa'na leso karuanna dalu sangpuloannanna bidang 32. Angga tangke tang dilambi'na kumua, tapaturu-turu to mamma'pi dao tangngana sondong, taparo're to matindopi dao tiku tambenna manangnga banua. Dipamamma' mennulu tama, dipamatindo menta'dulu rokko, nataranak balla makula', nadigente' to makula'. Apa tonna tang sikasiri' datumo matanna allo diong te ba'bana lembang, tang sikatumpak ampu lembangmo batunna kulla' diong te pentutuan lipu. Umpoperindingmi kada situru' to merrapu tallang, umpokulambumi bisara misa' bunganna to ma'kaponan ao'. Angganna te mai anakna dadian, makalima'na te mai bingsu natibussanan, te mai le'to barra'na sola polo kaindi'na. Anna ma'palidan lako sussareanna te tondok mentuara lako pananda bisaranna te pangleon kumua, la dipatiromo alukna Sane Apping situru' aluk mellao langi' sura' madatu pa'gantiananna, la disembangan bisaranna umpotete ada' lan te lepongan tondok. Iamo pale marassan dirundunan bulo diong te ma'allo totemo. Tapasitete mala diong te kulla' dipemarassan kumua, la langnganmo dipatiran alukna situru' sangka' sura' madatu, la disembangan bisaranna umpotete ada' lan te lepongan tondok. La langngan kupamasiang sambu' kada diseda sarong, la endek kupamabusa palempang pepasanna pandai bolong, rokko te tarampaka disali sangka', rokko te ulu ba'ba ditande bisara. Dengko mani ba'tu to minda to apa, to tama tuka', to tama solo', rampo Matampu' ma'dua takin, masselle' patomali, la palupu tombang, la paessak bala tana. Napotirambanni dandana sangka', la disangako to lupu tombang bendanna dandana sangka'. Ma'penduanna, nalambi'i mani tandan allu'na, nadete' kulla' kasidollokanna, la diangkaran kada pa'pakatana sundun lako to nalambi' dosso nalangkan. La takasiri' datu massola nasang, la tatampa' kampu lembang angga mairi', belanna sangka' diangkaran lako te nene' umpentionganni nasang alukna Puang. Ma'pentallunna, belanna sirauki te mai tedong ma'bulu aluk, karambau ma'sombo bisara. Dengki mani naseruk tanduk tuo luangan, natodo kalungkungna tedong. Tang la untoke'ki sarro budanta lako to merrapu tallang, tang la ussedangki rantang bua'ta lako ambe' lan te lepongan tondok, apa la disangaki sanggang nalese tedong. Ma'penna'pana, dengko mani rampo sumalong sangtimpu sarre lampung. Dengko mani rampo sumalong bongi sangtimpu sarre lampung. Mengkara'pa dannari lambe' sangtanda sindallong. Unnala tangngapammu. La disangaki to boko. Dadi dengki mani paruru lan te nalili patira sangka'na to diponene', dipalaku jong mai tampak kanukunta sae langngan tampak beluakta tu masseta, la tapasule mellong bang ta disanga to mellong penaanta, napolalanni passakkena Puang lako batang dikaleta. Kusanga masiang sambu kada disedan sarong, mabusa bisara ditoke' tambane baka, pepasanna pandai bolong, kusea tinggi rokko te alla' tarampak disali sangka' lako kita massola nasang. Tanda tasikna kumua la tatoe manda' sola nasang, la sileleki' mekaio. Tarangiraka sola nasang? Iyo. Tatolepi, silelekomi mekaio, tarangiraka sola nasang? Iyo, kurre sumanga' tu pekaiota, podo upa' tatoe manda'i sola nasang. Iyo, pada makulambi'na to sane renge', kurre sumanga'. Oke, baik. Demikianlah satu prosesi adat yang disebut dengan mebala kollong, pemirsa. Selesai dilakukan oleh gora-gora tongkon di atas lakian. Belanna la tibungka'mo inde tarampak disali sangka', tikillangmo inde ulu ba'ba ditande bisara. Makalima'na tibungka' sangruang rinding inde barung dipamadatu, tikillang tangkauranan inde lantang tau la'bi. Oke. La tanai urungan bulo inde mai ada'na tanan tallang to diponene'. Kita mau jeda. La umpastete malawangan kita saat ini, kita akan kembali sesaat lagi.